Haino hailam sogo khajani takuk tai bukhuk songrong no khakhayo noro kaham no tongna hinai chamung channel tinike tui phaijao ka motor ni kaisa chamung sramna hanai motor kachuri ombagai tabang motor khugui na kha angke khugbai mani yaglo bono rugui rekha ruksini angke yango doina belai tai pias risum tai hasing moso kathang tai gulmoris kisakai obono jotono hulbai grenai hulbai mani yagulo kaisa bati nakha tai sangkini kaisa nakha tabuk ang ata 1 cup renai ata 1 cup rubai mani yagulo moida bo 1 cup renai ke total 2 cup norok moida simi pano nadi heka ata sim bonai mano angkha ata 1 cup moida 1 cup nakha sangkina mani yagulo som rekha som rubai mani yagulo kisa buli ruwano bulbai mani yagulo tabuk thok rei rekha thok 2 চামচ মতো রঙানো অবন রেই রেখা 2 চামচ অবন পাগে তাবো কাহাম কাজ হাপিগে বুলনাই অবন যতন থক তাই ময়দা আটা যতন বুলবাকে নাহাদি বুলবাই মাইয়াগুলো মহাই ইংখা তাবো অজরাও তৈ কিসা কিসা রুই সাপি গানো তৈ একলগে তা রদি একলগে রেখাঙ্গাই লমই থানাই জাত কাই সাবান বাগে তৈ কিসা কিসা কাই রদি নাহাদি মহাকে সাপিক নাই তৈ কিসা কিসা কাই রুই সাপিক বানাই যতন অজন খাইনাই মহাইকে তাই নরম বংনাই নাহাদে মহাইকে সাপিক বাইকে তাবুক বনো তনই তনাই কিসা রেস খাইরে তনাই তেব নরম ওংনানি বাগৈ খলবই তনমা নিয়াগুলো কারাই তুংখা ঠক রেখা আং তারপরে খাই আস্তা জিরা কিসা রুই তাবুক ও দয়না বেলাই রক মশকা ঠাং রক হুলজাক নরখা র রিসুম পিয়াজ হাসিং যতন তঙ্গ গোলমরিচ রক অবন তাবুক অর মশলা ন কাহাম কাই নাই yokbai mani yagulo nahadi mohai engkha thogro kasa baikya tabu ojorao somkisa renai sotei bukisa renai tarpore khai moso guri bo renai norokso yok sanai nongno ojon tiredi doina powder renai kisa tarpore khai jira powder bo kisa renai abo haike ruwi mosla no kaham kai yok phinai haino hai gura powder mosla ba datino thokutung nangkhanyo ongoi thango abon bage kaisa norone thani koimong nor jodi nani channel katalang tokhan nor an channel subscribe khair di tani video no like di tai share khai di nong ne friends tai family rong no asek no hambai na hadeo motor rukjang no angrei rekha mosla bai bulgnai bono ekdom dry khainai buloi omo haike na hadi bulbai kha ekdom dry khainai obo mosla rok buli rebai kha motoro hadi mohake dry khainai tabuk obono kisa tok nai o jaga no mutari be tok nai norok glass rok bai phano togui mano hayake nongni tok jangnai manai tongkham ba togui mano mutari be kisa togui rinai obo haike jotno kepe khaibe ke na hadi ge tabu hor kom khaiye bono haino hai dry khaipinai kisa butui hairo mane kepe ngui tongkho mono phranai phranbai mane yagulo nahadi kaisa mairango tikhlai rekha ang tabuk bono thanda renai thanda chini yang moida tabu budul khaigirenai moida rok jot norom ongkha obono tabu kisa sapege budul khaibe kya tabu budul atta ongkha ang koto koto khaine khaina ni wan suka tabu mo haike duloi nabai mane yagulo tabu bati haike khainai khuri haike kuthuk khainai bono nahadi khuri haike kuthuk khlaikya o jagao tabuk mui no renai mui thanda oi angamte haike budul budul khai duloi nabai khe mui no bo jate dawi dul thongnani bagoi mo haike nahadi amuno cover khairenai jotono kholob bainai ngai kholob bai ke hanke kisa mothoroi bono o jagao no reirenai ke taw yak bai ke kisa petha khlai renai nahadi yak bai ke taisa hanya hai petha khlai renai obo haike no khainai te kaisa bo mohai kha te kaisa bo hanya hai khuri haike kuthukai na kha tabo orobo hanya hai mui renai tabo obono bo hanya hai kholob bainai kholoboi hanya hai kisa mothoroi bono a jaga ono renai nahadi mohaike yak baina petha khlai renai awang belep haike te kisa nor patla khanya kai yak bai nor no khlai rimano obo haike no jotono khlaibe kya naito khlaioi nahadi tabuk sernani dige thangsinai karayo thok tunglulu ongkha tabuk reiri sinai asuk thok hit thangkai khamai thanai se aboni bagoi
तरक खाइरनाय थकबो आसक तुंया अजन सिंग्रा रok panongthong kachuri panongthong amtikhai thok tunglulu no khishona nango thok bisik kutung ga khamai thanaise ge horbo medium o tonoi ang kachak khlai kya na hadi chaksi ka ta phirogoi ri baigrenai ekdom phumlogoi phaikya na hadi sijagoi tongo abon bagi kachak khai bono tikhlainai muphunoi ekdom hor kom khaina khlaijak nahadi tikhlai kya puilani best kaitham busu phumloka nahadi ekdom kachak wngkha bisingo bo muida jang bagi phumloka abo haikeno ang taisa serbai kya tabuk serka tai thaina hai tikhlai bai sinai obo haikeno ang je atta tongmani obo jotono seri tikhlai bai sinai obo haike nahadi msukngkha kachak naithok wngkha ekdom kaham tabuk chaui mangkha norokno ang kaisa sabai phunukano ekdom bwsuk bisingo bwtui nahadi ekdom mui kuplung tei phumlogjak norok nugui tongkhana norok amtikhe chaya hingka chai nydi motorok tabuk bazarok kwbangma aboni bagui podre pod khlaisa di tei sos rok bo rwi chaimano aswkno hambai taisa malai phine norok bai next